Itta mani tar óri óiye de, óri loiyóre somporko goijjé. Ehón ter óri ba, itar óri óiye de, ya óri óiye de, yar age óri no accíl. Toi somporko gorónor fore, íbar zorfo ya goi biya goijjé. Biya gorónor baade ya fua sua óiye. Toi mosalagan hondilla óibo ze. Tar óri loi somporko óiye, mani neka goríbar age óiye de zuwa. Te ehón to tará neka íbar zorfo uggúa, ya óri ya zorfo uggúa biya goijjé, biya gorónor fore fuain suain, toi ya ki fuain suain iín naki hondilla óibo de zana óibo, naki gom sóiyi óibo, neka sóiyi óibo, yani. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, uggúa maincé endilla zerfua biya goijjé, ze zerfuar maar loiyóre fua íba oboide ham goijjé, zena goijjé. Zaniya maiyafuar zerfuar loiyóre biya goijjé. Tóile ei surotor maze ei maiyafua íbar loi akde neka goron sóiyi óibo né? Añí onorar muúntun añár bái sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Ei mosala yíanor maze gura mikká gura ikhtilaf. Baaz ahle elme hoódde ki zena zette goijjé maar loiyóre, duhúl zette fagiyé, íba zerfuar loiyóre biya goron jaiz noóibo. Baaz ke hoódde íba zena óile ógguí. Aksariyot ahle elm, mu'zam ahle elm, muhakkik ulama ókkole hoódde ki, yani íbare óri hoó zaibálla, óri, hóri, hóri hoó zaibálla, akde neka córi goijjé de en ówa foribó. Masalan, maar loiyóre zena goijjé, óri loiyóre, zerfuar, ze zerfuare biya goijjé, íbar maa hóri, hóri loiyóre íte zena goijjé. Tóile e matta maar loiyóre hórabi goijjé, abar zerfuare keéngori biya goríbo? Tóile ze maa íba dase ítar hóri óigiyé de uggúa hotá ar iyá. Tóile muhakkik ulama ókkole hoódde ki, ahle elme hoódde neka córi ówa foribó. Masalan, maar loiyóre neka córi, í loiyóre zodi íte neka córi zodi goijjé de óile, íbar loi mil milap goijjé de óile, ei surotor maze íbar zerfua loiyóre ítar loi biya goron jaiz noóibo. Zodi neka córi fa no za de óile, zodi zena goijjé de óile, ei surotor maze ei zerfua íbar loi íte keéngori faribó? Yani, waladuz zena, zaniya maiyafuar zerfua óil diriya, íte biya goron jaiz óibo, kintu beci bemuroti hotá. Íte ebbere yó órir eçe beraite no zaibo. Ebbere udda ki beraite ói muúntun, órir muúntu íte no foribó né? Tó muúntu foille mottor íte burai goijjé de, yián zehénor maze no foribó. Yá saitta yára maa de hórabi goillé, fua zerfuar loiyóre góra cúla gaiye. Indi goru solor dikká óigiyé goi. Goru sol udden no goríbo. Suk corom muk corom asé, begairoti hotá asé, becormi hotá asé. Tui maar loiyóre zena goijjós. Tó tui de asé zerfua íbare biya goijjós, jaiz córiyotor maze ijazot diyé. Tó tui íbar maar muúntu keéngori zabi zerfua loiyóre, órir muúntu keéngori zabi tui? E ki? Indi beci begairoti hotá, goru solor dikká hotá. Zattú akol nai, corom nai, gairot nai, íte faribó deri. Begairot maincé. Zerfua íba zeéttu tor bou óiye, e zerfua íba loi tui tor órir eçe beraite no zabi, beraite gele mottor tor órittú monot no foribó, hoóde íte añár loi en goijjílam hoiyóre. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ín beci begairot hotá, becormi hotá. Etolla murubbi ókkol, jumla samein hozorot, endilla behuda ham zibonot maze no goriba. Córiyote ejazot diyé, kiyólla neka córiyote fa no za, maar loi zerfuare biya goron jaiz. Zodi neka córi zodi ódde óile, ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء, órir loi biya goron, kiyamot foijjonto abadul abad íba tuáñlla hurmote musahara, hurmote abadiyar bútore camil. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor maze formar, "حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم." Thík asé? Hurmot abadiyar maze camil. Óri. Óri ibá zindigi bár tuáñr bou ibár tuñí sári felailé udda, tuáñr bou mori gilé udda, ibá óri ibá hál tákibo, tuñí ibár loi biya goron jaiz no óibo. Hurmot abadiya. Zodi nekahe cori zodi ódde óile, nekahe cori zodi no ódde óile, tuñí zerfare biya gori fariba. Kintu baáz ahle elom ódde ki, nekahe cori no óile ódde ki zena zette goijje, ibár loi mil milap zette fagiye, e zerfare biya goron jaiz no. Baáz ki endilla ódde hoile. Kintu ei kalam yián morjuh, yián sóhi no. Akde neka sóhi óibo de yián óilde ki rajeh kol. Kintu becorom hotá, begairot hotá. Dórir mundi keén zaibo? Acá gorí ettur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.